Emrekî lê bêbext e, çi zemanekî xirab e. 32 sal emrê te bû, rojên xweş êşa te bû. Her tim her car te bîtînin, ji bo te em dil birînin. Emrê cihal nîv cihîştin, sebeb xêrê qet me.